Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zechcę powiedzieć Wam kilka słów na temat tego, co wypłynęło ostatnio, a mianowicie połączenia się Stanów Zjednoczonych z Kanadą. Jak wiecie, Kanada jest drugim co do wielkości państwem na świecie. Kanada posiada bardzo dużą ilość zasobów naturalnych. Wszystkie chyba z możliwych zasobów naturalnych. Największe zasoby, jeśli chodzi o wodę pitną. Największa ilość również, jeśli chodzi o drewno, zasobność w drewno. Uran, złoto, srebro to są takie już ropa, gaz. To są pierwiastki, które są tutaj po prostu normalne. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, Kanada mogłaby bez problemu dla każdego ze swoich obywateli wypłacać miesięczną, tam nie wiem, dochód gwarantowany, czy jakiś tam jak to zwą, powiedzmy jakiś dochód gwarantowany bez wymogu żadnego pracy, na zasadzie dywidendy tylko i wyłącznie ze sprzedaży właśnie tych, czy przetwarzania właściwie i sprzedaży tych właśnie surowców, tych różnych pierwiastków, tych, które tutaj są, właśnie występują w Kanadzie. Także jest to kraj bardzo, bardzo zasobny, bardzo bogaty, jeśli chodzi o zasoby właśnie naturalne. 10 lat temu, jak wiecie, większość przynajmniej wie, ci, którzy się tym interesują, w Kanadzie dopuszczono do rządu Justina Trudeau. Jest to premier Kanady, z ramienia tutaj satanistów, czyli tam klubu rzymskiego. I on miał na celu właśnie maksymalnie zahamowanie potencjału Kanady, zatrzymanie w ogóle tej gospodarki kanadyjskiej, doprowadzenia tej Kanady tak naprawdę do dna, tak? I powiem szczerze, że jak niewiele rzeczy, tak to mu się dosyć dobrze udało. Może nie w 100%, bo mówię, ten potencjał jest tutaj tak duży, że te 10 lat gnębienia, 10 lat trzeba być naprawdę dużym fachowcem, naprawdę mieć bardzo dużą wiedzę, dużym fachowcem, żeby tak rozpierdolić ten kraj w tak krótkim czasie. Chociaż przy takich zasobach, które ten kraj posiada. Więc tutaj chylę czoła całkowicie temu Trudeau, że w dużym stopniu udało mu się to zrealizować i zdołał zatrzymać tą ekonomię kanadyjską, tą gospodarę, doprowadzając Kanadę praktycznie do poziomu trzeciego świata. Nie ukrywajmy, Kanada jest bardzo w tej chwili zapóźnionym krajem, to jest zacofany kraj, podobnie jak i Stany Zjednoczone. To nie są jakieś wybitnie rozwinięte kraje. Te kraje ekonomicznie w tej chwili są zatrzymywane celowo. Celowość tego zatrzymania jest, no oni tam mają pewnie jakiś plan na to, żeby to później złączyć, przejąć za przeproszeniem za pchły, więc musieli doprowadzić do tego, żeby właśnie taki kraj jak Kanada praktycznie mógł upaść, nie? Żeby ta wartość tej Kanady była tak niewielka, żeby później sami mieszkańcy tutejsi prosili o to, żeby się przyłączyć gdzieś tam do jakiegoś tam Stanów, Chin, czy tam jakiegoś innego hegemona, tak? Także ja myślę, że tutaj
w ten sposób planowano to wykonać. No i w dużym stopniu, oczywiście nie powiem, że w 100%, ale w dużym stopniu to się właśnie udało tym z klubu rzymskiego jezuitom. Tak więc, moi drodzy, ta Kanada to taki był piękny kraj, jest piękny kraj z dużym zasobem, bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o terytorium terytorialne. Można tutaj naprawdę znaleźć miejsca bajecznie piękne i bajecznie, jak ktoś chce się na przykład odosobnić, miejsca, w których jeszcze teoretycznie stopa ludzka nie stanęła, także jest tutaj takich miejsc sporo, co daje temu krajowi w moich oczach bardzo duży plus. Ja nie zwracam uwagi za bardzo na te wszystkie ekonomiczne jakieś tam zagrywki, bo na to nie mamy wpływu i tak zrobią co zechcą. Dzisiaj jest trudo, jutro będzie konserwatysta, który złapie za ryja towarzystwo, tak jak to tym samym właśnie tokiem, jak to miało miejsce w Stanach Zjednoczonych, tak? Także zresztą ja o tym pisałem chyba 2 lata temu, czy nawet wspominałem wielokrotnie, że od 2025 roku wracamy, wajcha zostanie przekręcona i czy to Stany Zjednoczone, czy Kanada, czy Francja, czy Australia, te kraje wszystkie będą jakby z powrotem wracały do takich wartości, co najgorsze to chrześcijańskich, ale to nie o tym tutaj chcę mówić, bo nie poruszam generalnie tematów politycznych, nie poruszałem przez ostatni rok praktycznie tematów politycznych i społecznych, dlatego że no tak sobie obiecałem. Może dlatego też nie było wiele tych filmików, nie było o czym nagrywać, ale jakoś tak chciałem tutaj odpocząć od tej całej dziczy społeczno-politycznej. A więc wracając do tematu Kanady, moi drodzy, Kanada, czy byłoby to korzystne, połączenie Kanady ze Stanami? Ma to swoje plusy i minusy. Ja nie jestem zwolennikiem w ogóle Stanów Zjednoczonych. Nie lubię, no nie widzę siebie tam w jakimś tam znaczącym stopniu. Chociaż też są fajne miejsca, piękne zakątki Stanów, gdzie można by było się gdzieś tam zabunkrować. Ale powiem tak, takie połączenie dałoby bardzo dużo korzyści ze Stanami, ponieważ zniknęłaby ta, miejmy nadzieję, granica, która jest niepotrzebna według mnie. Hamuje to przepływ, koszty i tak dalej. Wreszcie ten przepływ tego biznesu, przepływ towarów byłby sprawniejszy niż do tej pory. To po pierwsze. Po drugie, Kanada i tak jest w tej chwili w dużym stopniu uzależniona od Stanów Zjednoczonych, szczególnie takie prowincje jak Ontario, Quebec. Tam większość tych montowni, większość tych produkcji właśnie ona jest eksportowana do Stanów Zjednoczonych, co znacznie uprościłoby w ogóle funkcjonowanie i myślę, że rozwinęłoby to na plus te właśnie kanadyjskie tutaj dobra biznesowe. Powiem Wam, co jeszcze. Kanada
Następną rzeczą byłoby to, że oni w tej chwili chcą to jakby w tym 25 roku ta wajcha ma przejść w drugą stronę, więc to lewactwo, to cały liberalizm ten, to pójdzie do mielarki, te wszystkie pedały, lesbijki, wszystkie te patologie również powoli będą jakby zamiatane do mielarki, bo wszyscy, którzy się ujawnili w tamtej epoce, są już jak na widelcu, nie? Na talerzu, więc to też w pewnym sensie oczyściłoby Kanadę właśnie z tej całej patologii sześciokolorowej przede wszystkim, która tutaj jest, no niestety tak jak rak zainfekowała tutaj całą naszą Kanadę, tak? Sposób myślenia tych ludzi tutaj również jest w znaczącym stopniu zainfekowany właśnie tą całą ideologią, przesiągnięty tym liberalizmem rzekomym. Dla mnie to satanizm zwykły. Więc tutaj też w pewnym sensie mogłoby to jakoś pomóc Kanadzie. Osobiście nie jestem zwolennikiem połączenia, tak jak mówiłem, utraty suwerenności, drenażu przez amerykańskie korporacje tutaj tych wszystkich terenów, no, bo to jest jednak minus, tak? Dostęp do broni. Tutaj w Kanadzie w tej chwili zaczyna się, no, liberałowie, oni zaczęli jakby utrudniać na wszelką możliwą modłę dostęp do broni. W Stanach jest to dużo bardziej uregulowane przez konstytucję, tak? Każdy ma prawo do posiadania broni i do obrony własnej, i to jest właśnie piękne. To co chcą odebrać nam tutaj właśnie w Kanadzie ci zlewaczali, no, sataniści, tak? Liberałowie. Także plusy i minusy, nie? Ja myślę, że to jest tylko takie pitu. Raczej do połączenia nie dojdzie na zasadzie takiej oficjalnej. Może jakaś Unia, żeby się wzmocnić jako przeciwwaga tego BRICS-u. Z drugiej strony Unia, Stany Zjednoczone, Kanada plus jakiś tam Meksyk. Być może zresztą jest tam mapa taka Magiegoś było, widzicie, zapomniałem, Goldberga, czy jakoś tak się nazywała ta mapa. W każdym razie na tej mapie był zaznaczony właściwie, bo to chodziło o porządek świata po II wojnie światowej, i tam właśnie ta Kanada była właśnie ze Stanami Zjednoczonymi i bodajże Islandia, to co do czego roszczą sobie tam w tej chwili jakby prawo, ta nowa administracja, nowi zarządcy Stanów Zjednoczonych. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Fajnie żyć w takich czasach. Ja się cieszę, że mogę żyć w takich właśnie czasach, gdzie dużo się dzieje, że dużo ciekawych rzeczy, ciekawych zmian. Zresztą całe moje życie od 70 tam lat to są jedne wielkie zmiany w Polsce, wiadomo. Stany wojenne, później jakieś tam transformacje rzekome, które notabene nie były transformacją, tylko jakby odwróceniem uwagi, zrzuceniem pewnych tam zadłużeń i tym podobnych rzeczy, ale ludziom wydawało się, że jest to transformacja. Po prostu psychicznie lepiej się zaczęło żyć, co niektórym gorzej, jak to zawsze bywa. Tak samo będzie teraz podczas tego resetu, który teraz mamy w 25 roku, ten ekonomiczny, także zobaczymy też różne fajne i mniej fajne aspekty tego całego transferu. Moi drodzy,
Niechaj Kanada zostanie Kanadą, bo to naprawdę piękny kraj. Wspaniały kraj, ja lubię Kanadę. O dużych zasobach, szczególnie Kanada, wschodnia Kanada, gdzie ludzie są tutaj naprawdę prawdziwi. To jest prawdziwa Kanada według mnie. Nie ta taka multikulti mieszana, tylko wschodnia część to jest prawdziwa Kanada. Do tej pory była białą Kanadą. W ostatnim roku, dwóch, parę milionów tutaj inżynierów dopuszczono celowo, żeby to zmiękczyć tą tkankę białą, ale myślę, że i tak jest tutaj dużo przyjemniej, dużo większy potencjał, dużo lepiej jak dla przykładu w innych jakichś tam krajach, gdzie albo dla przykładu Polska, gdzie Polski właściwie nie ma, no ale gdzie tam ci zarządcy to zresztą sami wiecie jak jest w Polsce, co ja wam będę opowiadał. Dziękuję ślicznie za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się, serdeczności i do następnych. Hej, hej!